Mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing pigunaman tang misterios ngeni, lapin ding limang misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalu na itang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Espiritu Santo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam, daralung ke manga tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pipakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Makuradyo na ka pa. Siklaud ta pu. Oratio Imperata para king kapayapan. Itamu ngan. O Dios, Ibpa ming atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu, kaniting panaun ning misusubing kagutgutan, king pisasabian politika ning dayat malat, kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami, karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau, kekaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning giyera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Angwan mu kami ibat karing puwersa ning dewakan a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu, uling maniwala kami e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk. Ila ring atyu king kayupayan at ding talipanibala ning karalumduman a mag-ari king yatung iti, ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi. Layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu, karing penandit a pauli ring takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi, at meging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, iyatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mababie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Fernando, ipanalangin mu kami. Mayap a yabak karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe taya king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan da ring Ladies of Charity, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Rick Laksamana, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Dimacali, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinia Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Mr. and Mrs. Hazel Bonifacio, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, kambe da ring karelang familia. Para king makapasubaling kayaduanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Alicia Samia, kambe da ring karelang familia. King aldo nang kebaitan Genesis Sibug. King malagwang kapaldanan nang Marth Dylan de Vera, Dan Concepcion, Yoli Concepcion, Rami Dizon. Panalangin ampon panalala karing kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na king kaladua nang Maria Cruz, Kaycelyn Cunanan, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Gregorio Junior, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Leonor, Noli Senior, Edwin, Ambrosia, Lope, Frisian, Cesar, Nicolasa, Teresita, Francisco, Dalisay, Tatang Mau, Alan, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Inocencia, Alfredo, Benita, Antonio, Edwin, Peter John, Epifanio, Estrelita, Jesse, Alan, Maximo, Melencio, Ruperto Senior, Lourdes, Virginia, Francisco, Ernesto, Teofilo, Lourdes, Ruben, Domingo, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Anting metung a familia, pupuri at pasalamat king Ginu, makiabe tamu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting misa, ban pagmasusyan ing kafiesta na ning Sagrada Familia. Ipanalangin tala ring sablang pamilya tamu, king sana ing Ginu idayun na katamu king nanumang sakit at kapahamakan at papanatilyan na ing grasya at kanuanan karing kekatang familia. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi lagi namit matampa ing kekang lelangan. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king labuad kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa karin banua, alinalang king sabla, inutus me ing yatung pabal bie at kironan mu iting kayapan kapamilatan ning pamaglalang mu king pamilya ning tau. King pinandit ning kasalesayan, inyang ing sabla makasadya na, tinubud me ing Anak mung mamale king panaun, mamintu karing batas ning bie ning kekaming yatu. Ituru mu kekami ing kabanalan ning makataung lugud. Ipakit kekami ing ulaga ning bie pampamilya, at saupan mu kaming mibie-bie king kapayapan, busal ding sablang tau, ban makapakirake kami king bie mu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Mebuktut ya i Ana at beit ne ing metung a anak a lalaki. Samuel ing lagyung binie na king anak, uling ngana, binie ne ning Ginu kanaku. E ya tinuki i Ana inyang minta ya i Elkana at ing mabilug nang pamilya ban miyain king ain sakripisyung yayain balang banua at ban tupad king pangaku na. Ngana king asawa na, ituki ke ing anak arapan ning Ginu potang miyawat ne, at karin ne manuknangan kabang bie na. At inyang ayawat na ne, tiki ne king Silo, magdala yang metung a torung atlung banua tua, 36 a litrung arina, at metung a lulanan a ating alak, at dela ne ing anak na king bale na ning Ginu, karin king Silo, agyamang anak ya pamu. Kaybat deng kinatat ing toru, dela re ing anak kang Eli. Nganang Ana, mayalang galang na ku mu pu. Aku pu itang babaing makatalakad siping yu at menalangin king Ginu. Oyni pu ing anak a inawad ku king Ginu. Pekiramdaman na pu ing inawad ku. Ngeni, aku naman pu, babie ke king Ginu. Kabang mabie ya, suyuan ne pu ing Ginu. Miyabie ne ngeni king Ginu. At karin likuan ne para king Ginu ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Kapalad da retang king templu mu manuknangan, O Ginu. Kapalad da retang manuknangan king templu mu manuknangan, O Ginu. Kalagu na ning templu mu, Ginung mayupayang tutu, sabik ya at mau, O Ginu, ing kekang talasuyu a miras kilub ning bale mu. Magkanta yang matula ing mabilug kung pangatau para king Dios a mabie. Kapalad da retang king templu mu manuknangan, O Ginu. Kapalad da retang king templu mu manuknangan, keka magkanta lang kapurian a alang kawakasan. Kapalad da retang manalig king kekang sikanan, detang lubus bisang miras king Sion. Kapalad da retang king templu mu manuknangan, O Ginu. O Ginu, O Dios a mayupayang tutu, pakiramdaman mu sa ing panalangin ku. O Dios nang Jacob, dalangin ku pakiramdaman mu. Bendisyunan me, O Dios, ing ari ming talapaglualu, at maging maganaka ka sa anti ning ya ing ari a kekang pinili. Kapalad da retang king templu mu manuknangan, O Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Lawan yu nung nu anti ing lugud na ning Ibpa kekatamu. Tune na katang kaluguran, inya mayayaus tamung anak na ning Dios. At king kamatutuanan, anak na katamu nit. Ing sangkan nung inya ing yatu, e na katamu akikilala ya ini. E ne akilala ing Dios. Pakamalan kung kakaluguran, ngening kasalukuyan, anak na katamu ning Dios. Oneng e pa malino nung nanu ing kararasan tamu. Makanyan man, balu tamu king pamagbalik nang Kristo, maging kalupa taya, uling akit tamu ing tune nang kabilian. Pakamalan kung kakaluguran, nung e na katamu liligaligan ning kekatamung konsensya, panatag tamu pilubluban makalapit king Dios. Tanggapan tamu ing nanumang aduan tamu king Dios, uling pamintuan tala ring utus na, at daraptan tamu ing babie tula keya. Iti ya ing kautusan na. Maniwala tamu king lagyu ning Anak na, i Jesucristo, at mikakalugud tamu antimo ing inutus nang Kristo. Ing mamintu karing kautusan ning Dios, manatili ya king Dios, at ing Dios naman manatili ya keya. At king kapamilatan ning Espiritung babie na kekatamu, abalu tamu king manatili ing Dios kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Balang banua, pupunta la Jerusalem ding pengari nang Jesus ban tumagun king fiesta ning pamaglagpus. Inyang 12 banua tua i Jesus, mekipamiesta la antimo ing sadya rang daraptan. Kaybat na ning fiesta, minuli la. Oneng pepailakwan ya Jerusalem ing anak a i Jesus, e ra apansingan iti ding pengari na. Inisip da king kayabe ra ne king grupu ra. Inyang apansingan da king e re kayabe, penintun de karing kamaganak da at kakaluguran, oneng e re ikit. Inya migbalik la Jerusalem ban panintunan de. King katlung aldo, ikit de kilub ning templo. Makalukluk yang kayabe da ring Judio a talaturu. Makiramdam ya at mangutang karela. Mengapamulala la ring sablang mekaramdam kang Jesus king kabiasnan na at pakibat. Mipamulala la ring pengari na inyang ikit de at nganang ima na, "Anak, obat depatan mu kekami iti? I tatang mu at aku migaganaka kami king pamanintun keka." Pekibat na karela, "Bakit penintun yu ku? E yu wari balu king kailangan kung atyu king bale nang Ibpa ku?" Oneng e ra aintindian ing buri nang sabian. Kayabe reng migbalik Nazaret i Jesus, meging mapamintu ya karela. Sinikap na ngan Maria king pusu na at dinagul ya i Jesus king masanting a pamikakatawan ampon king kabiasnan, at katanggap-tanggap ya king Dios at karing tau. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Merry Christmas! Happy New Year! O, lungku yu. Mesambut na kayu ne. Kaluguran kung kapatad, Christmas, yari ne. Ale? New Year, ala yu pa man. O nanu ing greeting ta ngening aldo ngeni? Atin pu, Happy Susmaryosep, ngana. Happy Susmaryosep, kasi pu, o ining kafiestan tamu, i Jesus, i Maria, at i Jose, nya Susmaryosep, the Holy Family. Banwa-banwa pu, ustung iti ing kekatamung kafiestan, babalikan taya pu't mag-review tamu, anyang atsu ta pa keng elementary keng kekatang Filipino class. Ang pamilya, binubuo ng tatay, nanay, at mga anak. Ang tatay ang siyang haligi ng tahanan, ngatamu. Ang nanay ang siyang ilaw ng tahanan. At ang mga anak ang siyang perwisyo ng tahanan. Ali, ali, joke ya mu pu, tapa maronggan da ku reng anak keni. Kaluguran kung kapatad, o reni ing familia. Pero atin pung metung a sinabi, pamilya. Lawen me, buu ya, ne pu. Pero ustu kanung atin kang leko metung a syllable kareni, maliwa ne buring sabian. Ing tatang, neng kaya ausan taya namang papa, ne? O kaya pa, ngara. Lako meng pa keng pamilya, nang mitagan? Milya, meaning distance, ne pu. Ating kulang, ating ala, ating milya, ating distansya. Makanyan ya naman, pamilya ngatamu. Ing ima, ausan de neng kai, mami. O kaya, mi, ngara. Lako meng mi keng pamilya, nanang mitagan? Palya. E pu magpalya ing pamilya nung ala ing ima. Ing mung bale, siguradung kelat, potang ala yu ing ima. Ing pamangan, ninung maglutu, ninung egana-gana, magpalya ya ing pamilya. Potang ing anak yang ala, lako mo reng A keng pamilya, nanu ya? E mu ne ayagkas. Nga mu? E ne pu pwede, ne pu. So family should always be together and one, united as one. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na kekatamu ning kafiestan a iti. At nanu ing akwa tamung leksyun keng ebanghelyung binye na ning Ginu kekatamu? There are three actions, ne pu. Munang dili, keng kuwentu ku kuwentu na, king migtala king Jerusalem para makipamiesta. At kaybat, muli na la. King pamanuli ra, mebating ya, mewala ya ing Ginung Jesus. Ing anak a i Jesus. Ing kutang, ot pepaburen deng mewala? Pepaburen da? Ali re pu. Kailangan tayang intindian ing kultura ra reng Hudiu ketang panaun a ita. Na pota pung maglayag la, abe-abe la pu reng lalaki. Abe-abe la reng babai. Neng kayi pu atin tang akit a amusement park a makanyan, o kaya kareng mall, e wari, keni la reng lalaki, ngara. Keni la reng babai, ngana. Pero ing anak a i Jesus, mikelangan ya ing edad na. Pilan ya pu kasing banua? Uy! O, e pa man matudtud na. Nanu ya pu, pilan yang banua? 12. 12 banua. E pu mikelangan kanta. Ing 12 years old pu, matua ne? Alya pa. Anak ya. Bingu ya, ali ya naman, ne? Anya pin, nung ing panwala da, anak ya pa mu ing 12 years old, kaninu ya tuki? Kang ima na, naturally, ne pu. Anak ya pa e, dinung abe na, e di ima na. Oneng, nung ing 12, magbibinatilyu ne, ninu dapat abe na? I tata na. Nya makanyan la pamisip, nyang mikawani ne i Jose ampo i Maria, sablang isip nang Jose, abe neng Maria. Sablang isip nang Maria, abe neng Jose. Mikit la keta lalam. Anyang mikit la, atiu yu no mung ikit siguru, at imaginan tamu, kutang ning tata, "Ante ing anak mu?" "Ba," ngana, "o kaku me kukutang, i parehu kung lalaki. Ika dapat ing makibalu, nukarin ya ing anak mu," ngana. Nya nyang abitasara, mawawala ya, mababating ya, penintun de kanu kareng karelang kamag-anak, penintun de kareng siping dang bale. That's the first action. Penintun ya ing mawawala. Kailangan yang panintunan ing mawawala, lalu na keng familia. Uling potang ing tau keng familia, feeling na e ne kayabe, he does not belong anymore, mawawala ya. At magumpisa ne pung magwala. E ba kanyan? Potang ing metung a familia, metung a miyembru ning familia does not belong, he does not feel na balamu mo matatanggap ku, mawala ne at magwala ne. That's the first action of the gospel. Nanu ing kadua? Anyang abitasa dang alayu kareng siping dang bale keng pamanintun da, then they realize, melakwan ya. Anya ing second action tamu, nung ating malalakwan, nang gawan? Balikan, belikan de ing anak a i Jesus. At anyang balikan de, disnan de. Kaybat na ning katlung aldo. Very significant. Mewala yang atlung aldo, pero king katlung aldo, ikit de. E makanta ita? Mete ya, dapot king katlung aldo, sinubli yang mebie. Kaluguran kung kapatad, ustung ating melakwan, balikan me. At keni keng ebanghelyu, dimdam tamu mu naman anyang kayakit da kaya, e mu ala ko pengari la. Sinabi reng kapigaganakan, "Nak, bakit peburen, obat depatan mu kekami ini? I tata mu ampo i aku migaganaka kami king pamanintun keka." You say your piece, ne pu, bilang pengari. Pero listen to the piece of the child. Pakiramdaman me nanu ing kayang buring sabian. At nang sinabi na, "Obat penintun yu ku, e yu wari balu king kailangan kung atyu king bale nang Ibpa ku." Mary and Joseph listened to the child Jesus. E da mu sinabi, "E na ka mangatuiran," ngara. Ali. "Karakal mu pa mu sasabian," nga mu, ne pu. Mengari ketang ima, e wari kinuwentu ku ne kekayu ini. Sabi neng sabi, oneng mag-explain yang anak, "Makibat ka pa mu, makibat ka pa mu." E ne mekibat. Sabi neng sabing ima, "Mepagal ya ke sa kakasabi. Atin ku pa sasabi keni, ot e ka man mu makibat," ngana. Len me sa ing ima ngeni, tampalingan me siguru. Anyang sasabi ya, mimua ya, anyang e ne sasabi, mimua ya pa mu rin, ne pu. Neng kai, e da naman balu reng anak, no la rugu maglugar. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning Ginu, pakiramdaman la deng anak. You put your trust in them so that they will, in return, Give the respect that is due to you. Nya kening ebanghelyu, kaybat ning egana-gana nga ita ngana, at meging mapamintu ya ing anak a Jesus karela. I Maria, aintindian na? Ali ne. Pero egana-gana kanu sinikap na king keyang pilubluban. Sinikap na ngan king pusu na. E naman aintindian ketang oras a ita. Kapilan aintindian? Anya namung makatalakad ne king lalam na ning krus. Then she realized, o, ini pin pala ing misyun na ning anak ku. Mekad keni migising ya i Jose at i Maria, oy, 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 oy. E wari, dintang ya ing anghel Gabriel, anyang simbang bengi, peliwanag na naman, pepakit na't pemalino na ing anak a iti, atin yang misyun, atin yang parasan, atin yang kaburian ing Dios para kaya. At ikayu, you just need to support them. Kaluguran kung kapatad, keraklan kanu kareng anak a mananabu keng depression, it all started in the family that they did not feel, e da pu penamdaman ing pagkatiwalan da la deng pengari. Nya, parents, pakisabing mayap, trust your children. Children, do not destroy o e be sisiran itang tiwala da ding kekang pengari. Makananu ita? Mamintu ka pa murin karela at respetuan mu la. Atin pu kanung metung a survey, top three answers, family goals, ngana. Nanu ing mumuna? Well, expectedly, financial security, financial stability. Tutu pin naman. E ta plastic, di pu? Kailangan ya ing pera, ba kanita ing familia, mataguyud ya. Nya pin pu e wari, ing financial stability, yang panikwanan tamu. Nung lawen me pu, ing metung a tatang neng kaye, panikwanan na rugu to provide for the family. Potang e na ya kakua ita, neng kaye, madidepress ka, neng kaye, masakit ka lub, ne pu. Ing ima, obat buisit lang buisit deng ima, ne pu. Bakit? Kasi ilang mag-budget. Biru mag-budget ka, ala na ka mang budget. E ka masakit ita, ne pu. Anya pin, o te yu buring lako kabuisitan deng ima, lako yu pali buntuk, ay rugu, tampalingan yung pera. Bisa la rin. Milako la pu problema. Ini pu, dimdam ke kareng pengari, aku pu, e ku pu pengari, ne pu. Pero king ima ampo ing tatang, neng kaye, wari reng anak, maglambis la. Ma, tang, Pasko naman, iPhone 16 Pro Max, tuya? O, ita. Anyang pakibaluan me, kamal na, Diyos ko. Nanu sabian mu kaya, "Hey, nanu ka ngang pasali? Den, balik gastus sana, magmatrikula na ka na naman kanyan. Kaybat, pota mag-aral ka, ing allowance mu, ing pamasahe mu." O, Diyos ko, kakaba di sinabi na, ne pu. Pero, atin yang pera i ima, atin yang pera i tatang, sumabi ya. Yan, dita kali e. Kasi ngara pu reng pengari, detang ima ampong tatang a kasabi ku, balu mu mong ing pekamasakit kekaming pengari, yapin itang potang atin yang kailangan ing anak. Kaybat e mi ya rugu aibie. Tutu pu ita. Tang kailangan ing kailangan ning anak, pero ala kang akarapat, uling ala na ka mangagawa, ala ka naman, anak, kasakit ita, ngana nita sinabi kanaku. Kaluguran kung kapatad, o ini ing panagkat kekatamu. E marok ing financial stability. Nanu ya pu itang kadua? Success kanu in the chosen field. Pengari yang lalaki, dapat successful ya keng obra na, keng negosyu na, keng egana-gana. Ing ima, makanyan mu naman, successful ya. At siyempre, kareng anak, nya pin pu pagkapilitan yung mayari la pamag-aral dede. Bang kanita, masalese la king karelang kinabukasan. And you want them also to succeed in their chosen field, ne pu. Kaluguran kung kapatad, e mu naman marok yan. Pero, in doing so, financial stability ampong success, tutu kailangan la rin. Pero pota lalawen yu mu naman, check every now and then, pota rugu ating mawawala. Pantunan yu la nung mawawala la. Pota rugu ating malalakwan, ne pu. Balikan yu la. Kailangan balikan yu la. At sabe-sabe kayu. E pwedeng ating mumuna, ating mitatauli. E pwedeng ating malalakwan kaybat migpasiyuna ning metung. Ali, kailangan metung familia, agnan-agnan, abe-abe. Kaluguran kung kapatad, kaluya pa rugu itang keng family goals, happy family ngana. Kaya nga kung sinabi ke sarili ku, while I was reflecting this, dapat siguru muna itang happy family, tutuki ne itang financial stability, ampo itang success, ngaku, ne pu. At atandanan ne pu i Angeline Quinto, misan mig-post ya, nganang sinabi, ngayong panahong ito, ngana, hindi na uso ang parabihan ng pera, parabihan ng kotse, singkagara keng bale, ngana. Hindi na rin uso, ngana, ang maraming ari-arian. Ang uso ngayon, singkasaya familia, ngana. Sana rugu manatili ita, ne? Ing usu namu, singkasaya familia. At manatili ya ita, potang itamu we follow the Holy Family. Potang itamu pagkapilitan tayang biayan ing bie ra ring Sagrada Familia. Na potang ating mawawala, mababating panintunan. Sung ating malalakwan, babalikan. At pagkapilitan intindian ing metung at metung. Ban muli tamu king pamipanatindi. Nung king pamilya ating pamipanatindi, ima, tatang, anak, palage ku pu, e tana marayu king Sagrada Familia. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete at king bie alang angga. Amen. Kaniting kafiesta ning Sagrada Familia, manalangin ta para karing kekatang pamilya, para karing kayanakan at makatua. Ngatangan pung sumabi at manalangin, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding anggang kayanakan king yatu, kamtan da ing sablang pamangan, lingap at lugud a kailangan da, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding magbabaing tau at magdadalaga, asugpu ra ing karelang duda at kabiguan, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding pengari, akua rong antindian ding kayanakan, at ila naman, intindian do ring karelang pengari, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding ustu na edad, manatili lang anak a pusu, at e magumpisang mibie-bie king milabas, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding masulung na edad, e ra takman ing pamagdili-dili at milako kapanaligan. Malingap la sanang mitmung kagalangan at lugud, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban itangan, mikagyu tamung mibie-bie payapa, kayabe ning metung at metung, kambe nang Kristong mibubuklud kekatamu king lugud, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, galame na kami ning kekang pamilya, saupan mu kaming mibie-bie anting kekang anak, king metung a kasalpantayanan, metung a kapanaligan, metung a lugud, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, agkatan mu kaming makisulu king dulang ning pamilya nang Jesus a Anak mu. Ing pamangan at inuman babie na gawan na ke sanang regalu king metung at metung, ban maging tinape na ke at alak ning bie at tula ning balang metung. Bustan mung ing susuyung lugud at kagalangan ya ing maging ain mi king metung at metung, ngeni at bukas, at king balang aldo, king uli nang Anak mung atyu busal mi, Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti kakatmuan mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king keyang ligaya bilang Dios mi dapot ngeni, mayayakit yang anting metung kekami. I Kristo ya ing Anak mu bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat ing sablang bage king keyang sarili, ban ibalik ing pamisan metung king kabilugan a lelangan, at tairan ing ketawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nya ngaming ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ita ngan pu, i Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa. Aleluya, amen, aleluya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud at mapamakalulung Ibpa, king panalangin tiru na ning Ginu. Ita ngan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot digkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O alang anggang Ibpa, pagnasan ming mibie-bie anti ri Jesus, Maria at Jose king kapayapan kayabe mu, at ning metung at metung, iti sanang pamakinabang, pasiknangan na kaming marap karing kaligaligan ning bie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit, mapilang announcements. Kapabaluan pu, king daratang a Martes, December 31, ing misang panyalubung king bayung banua at kapagmasusyan king solemnidad nang Maria, Indu ning Dios, maganap ya itang alas 8 ning bengi. Ding pung offerors ila ding Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, Barangay and Chapel Pastoral Council at ding malda. Pasibayu pu, ing misang panyalubung king bayung banua at kapagmasusyan king solemnidad nang Maria Indu ning Dios, maganap ya itang alas 8 ning bengi. Antimurin, itang January 1, atin pa pung misa keni king parokya itang alas 8 ning abak. Dakal pung salamat. Pangadi ta pu e mumuran ne pu. Bang ali te tarugu pa kapayung. Sana yuranan na ngan ngeni anggana bukas. Den pung ma-offerors, panabilin, den pung Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, ding e gana-ganang mamuntukan kareng pastulan, ne pu. Sining kaya re balu itang Chapel Pastoral Council. Ding e gana-ganang officers, mamuntukan kareng pastulan, ampo reng miyayaliwang organization sa mamuntukan, at deng sabla, ikayu pu, detang bisang mag-offer ketang bengi nga ita, makiabe tamu pu. Ngeni pu, fiesta na ning Sagrada Familia, ne pu. Den pung kalendaryu ning parokya mipamie la through the officers da reng miyayaliwang LOMCAS at deta namang alang organization mipamie la kapamilatan da reng coordinators da ding kekayung pastulan, deng balang barangay. Ita pu ing pamamie. Pero ngeni pu, mamie kaming special uling Feast of the Holy Family, deta pung kumpletung familia. When I say kumpletu, dapat pu atsu la ngan ne. Atsu ing tatang, atsu ing ima, kumpletu la deng anak. E pu pwedeng, o, maka-abroad ya pu kasi ing kanakung anak a metung e, ano, e ko pu kumpletu kanta. Wala ne pu kasi tatang e, ano, e, anak tana pu kumpletu kanita, ne pu. Masakit ya kasi makanyan, ali na, ali la pu kumpletu reta. Deta mu pung kumpletu, atsu ima, atsu tatang, e gana-ganang anak da, atsu la, keni ta pung arap. Para king pamamendisyun. E ko pa pu makiapus karela, uling kumpletu la, mig-effort lang sinimba, ila ring mumunang midinan kalendaryu. Kaybat kanyan, kaybat ning misa, gugulu la ngan keng kalendaryu. Next year la pa pu midinan deng sabla, ne pu. January. Ito reng kalendaryu. Lutero pa pamie. Dinan yu tungga-tunggalan kayu, tatang ilan dinan yu. Deng tatang ilan dinan yu. Tatang ku, kumakayu manunggal. Talakad tamu pu ngeni para king pamamendisyon. Abe yu pung pamendisyon deng kalendaryo, ne? Duku ko pu, mayupayang tutu at alang anggang Dios, atyu la arapan ning kekong altar ding familia makatipun keti, pagkalub mu sana karela ing kekang pamaningat, pamanantabe, dayu mu la king nanumang sakit at kapahamakan, ing sabla ra sanang pangabalanan, panuanan mu, at pagkalub mu sana ing grasya mu king balang metung karela, at manatili kang magmasabal kareng familia da rening atyu king arap mung altar, at ding kekaming familia atyu kareng kekaming pibale-bale. Panuanan mu no man sana ing mabilug a pastulan na ning mayap a pastul, anting metung a familia, at pagkalub mu ing pamisasan metung, pamipagmasabal, at ing lugud king metung at metung. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Palakpakan tala pu ring kompletung familia, ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Happy Susmaryosep.